khoroksa buri do boni parangkha white ma para bun samaya bung haina ang niromo salia sala hanke bejalangsi tan चुप हो जा सातवीं फेल चुप boroniya boni bumuno mention khaliya वाह दीदी saya buring unsaga mina hai content rongna buring unsaga रुको जरा सबर करो Lan famous YouTuber baby jamai tehni abok de phunuguta ani sipak de phunuguta bo ani personal matter si कौन है ये लोग कहाँ से आते हैं ये? tai tami sasnai as kokborok sawar yan भाई मजा आया Hello guys, welcome to my YouTube channel. Hai lamsoba joto bayarok no ani tinini o video. Nai tongi paithak sak je video cholisak. Sukromoi salainai tinini video. Intro, thumbnail, tai title nugi tonorok sawi mani thangkana saboni video no tini tu yang. Hapika tangi tukha tamo salainai sukromoi salainai norok payasak ani video soyakari nai tongi. Bayarok norok to nuk paikhana je intro chini famous blogger go tamo bini language rock bini content dog gobono tui nang kisa sanai te kisa kok tongo jagabo tini no video sanamane uddesho ko obono bono kisa surprise borinani hine musum khang bishikatal phimani ba gani yer bo phai tongo obisingo bonang ekta surprise rina hnibo mo video sanamane ani uddesho ngai bayarok tamle hinba ang kaisa bini content a jani intro on tongo a content o content tu yang kaisa video sanamoi Facebook upload khlaika ninga bo apuni pore bo ano reply dikhado chini famous blogger tam hne ano bini a video bo ano reply dikha bo ano kaham dikha tam bumung dikha batema janchikerani ang kintu bini content tu video sanam ka thik nga ang bono kuno ekta bumung dia bono kuno ekta hamya word ang use khlaya hingai bomti hini ano bumung kaisa rikha nga bini video ne je content je bini content rong no je video sanam nai ang sudo option sanambo bina video ang kuno ekta word hamya use khlaya abo bini word se bini content se hingai bono ti gila mano chini social media o tebo takhuk tongo bukhuk tongo video sanambai hamya kokborok sawi bo video sanamka bobusuk joroti bo nice samia ang social media o thangai sabo tam khlai bo ani video no khan nukha gano reply dikha kaham kok neka o borok rongni je o takhuk song je video sanam mane obobori nai bo borok no khatamo hine reply dikha borok tamu nei bina content no busuk word kaham khai use khlaye bina video no sanamka bo tini ano video naitu sawi mantu apose ani uddesho hingai te kaisa kok tongo obisingo no tamle hinba blogger use tang khai manani oboborok direction dilayo hingai tam hanane obono guide dilayo norok khnawana chini tripura o views to na hingai tam khaina nang obo ang o clip bori nai norok kaham kai nugana ang clip di nai negera di o clip no tam khai sing chini tripura o views to na nang borong thani kicha guide nahana nangkha ba norok na harimano ang khai khayo borong ni o guide no ang use khlaya ang khlaimi amti hei nongra content dong no tu norok nai ne di o clip bis kom phaibo an video ba views mana ni musung kha ke nong na kaisa kok phurungana nini khi mani no video sango chagnar go ai kolok khiwi video sagnar go tei samani bo video sagi sira lokoro phunung e ba abu nong gis kubang mana beri hanya roni video ba semua asal aja sisa sa video khaide ngai nung ngai comment kubang mana ne bele al comment to views kubang mana bele तो चलिए शुरू करते हैं norok borong ni khai kai de je content tu views no tunai abo to norok se man siwo
Hingga omti nongkha sini famous blogger ni kaisa clip bori rinai je kaisa takhuk je bini content no butike rules khlaika tamu language use khlaika naidi ang kintu bini video khlaimani uddesho khai tongmani bo jate omti hai video rok content rok ta tu video khlaitu kaham khlaitu obukunu chaya ni ko ge kaham ni ko kintu hamya content no upload ta khlaitu hunisi ang bin video no sanamani kok ang kintu bono kaisa word ham samani kre hai panchi bana reply busung naithoka rika o reply je naithoka word ni mane o video ba ang binai segang norok kaisa takhuk je bini o content no je rules khlaiye je kaisa video sanamani o clip di dikrana obo nai negra di bo busung naithoka bini o content no rules khlai niram kaisa bokhomo phoi phunung nai bokhomo songkhola ta bosor kaisa ni songkhola tuk tongbai khana asik lachia brile jeng bo saimano do tabungni jugni joto borok no nijini bukmuno sapkhayo hinai haifana vlog video rogo phayei phuyei phunungma rok le tinino nuksinai nini paragana gini borok rok nini ob video rok nukhe borok nono tam hinai ningki chapana wanchu gera hinu ningki chapana abano wanchu lachia de hinu haram jadi bisi bakbarbar ke hai siblina video viral khanya bagai da asake akar kainjak na nin tomung na amte wanchu gei onek confused in khai siang Hining ayang digi wala etamna nasik bahino evodo fainu gui rifaino hinai wanchu gui nasik mendra hadar borok ni biskango se phayei mukom chirabai lachia kari wei tent bisingo yak khono gei phuyei tongui da ayang oke kebodo fainu gui rifaino hinai mukhang filigi nasik tong hining borok lachi sagade do bosor kaisa ni asalok tong ha nira sun hak lok bai sabai do comment khaiyo tamo neng public rok no neng hai kobor neng hai bihe lachi hini dewan chok je public rok no comment ke sai tongna nei ni se mansraman kripano buini tongo bujikara I koma hai borongota niji chutian ke buino bo chuti aslam najat niji khicha ke buino bo khicha pa jini nu najat asakolok norok nukhana krau o content bahai nga omti hai content rongno da sini dongo tv famous ni ba bono sanani nangka nga o clip bangri rinai nai negre de sekang o clip no jotna lamsawo ang osai jamatia sengta ba phaicho paija kila adeblo bai khawjak kripleng kami amo kami ke kripleng parang hojabu और चिनी नबै मा खाना कोई दिन आगे चिनी यूट्यूबर लन फेमस यूट्यूबर बेबी जमाई टेहने बनी ओ भाई मारो मुझे मारो नहीं ये मजाक हो रहा है एक सेकंड यार मजाक हो रहा है abok de phunugita ani sipak de phunugita bo ani personal matter si शर्म करो भगवान से डरो भोसड़ी वालों भगवान से डरो norok to nukhana je clip bimani hingakai obo bomti hai content rok norok nukhana hingai je famous nei samani dongo tv ang bongno koine musungo omti hai sanani bo musungo je omti hai hamya content tunai hamya language use khlainai borongo de chini oro Tripura o famous blogger nei porichoy rinai ba rikha hinga obono ang sanani musungo je omti hai content jodi hamya je nainani moton yalasima sisa kok je bukungi wardok emon sitara borok no se jodi norok famous ne promote khlaika hangakai te baki rok tamung nai nga chini next generation logo borok bo omtino sereng nai je chaya content khlaika hanga hame kok sakai se famous ni hinjago tangai hinjak oboto norok media rok se saimano norok media ni teise bini o kok to pizza ting wa haya diba ani ti to pizza ting ya ang to tabung norok no samane kok si norok to sekang no sawe akonai biri rikang ka omte he content hame de chini Tripura o je language sai chaya sanai je chini Tripura o famous nei jak sinai ngai chini next generation ni jara rok tamo sereng sinai obonani koimung jodi ani samani chaya tongkha kai ano nakarti ang dongo tv no sajawo jodi norong to chini sila onai kwansung mani kotorma ngai sing to sikon chan blocker se nga haipano okong sana nangai masaka joto chini hasteni takhuk te bukhuk sungno obono ang
sao je ang je o content chayano content hamyano ba language hamya use khane rongno je dongo tv famous ni promote khlaimani obki samani kok deng kha belai khana tongmani kok deng kha norokano comment khai janukdi je obo samani kok da kai boani bagai je video snamani tamu saka obo to angan buku basini sako bini buku bayo norok nugano okli bangri rinai ingka omti ha hamya je content lo boje snambo je saya kokborok no sawoi video upload khlayo ingkai chini salarok bo chungno hinor je bini sala je tongo bini sala kaisa kok saya dom tu rokhai je kokborok ta tisawoi akunei to bahai ke upload dokhlai bahai ke bo kuno phano o jaga hostক্ষেপ dokhaya dom tu ta khlai de hune hiya da omti rokhnei jungbo sungjago ingka oboni bagi se ang bini kahamni bagi se samani bo anokhai ani saya kokborok sawoi tamoro hine tekisa kok bini ani mung mention khlai ka hangka kintu video sanamnai ang masono khwayo ang kahang paino saimano burei khwayo bini video kaisa ang sanamnai ang masano hangka ang kahang pai saiman ka bano tuino video khlai ka hangka bani mung mention khlaya hangka mention khlai ka binaro ni views manani kiri jakha subscribe manani kiri jakha subscribe kem ni yago paijagya subscribe kem ni yago paijagya te views bo kem ni yago paijagya jodi ani video nai thok jakha kai ni video hamjaka ka boni ni aro nainai ani video hamjaka no ro nainai keneke bo paijagya ang khai ni video borinai ni clip borinai ni mungbang saimano ang awan ku nani yago kri subscribe ani yago kri views ba ani yago kri ani bagai je video bo sanamane ano je bumung kaham ri mane o video clip ang ri nai norok naidi nugana saimanana khorok sa burui do boni parangkha khwaitema parok bong samaya bong haina ang niramo salia sala hanke bejalangasi tan homale boni subscriber ngate boni views barnai haini bangina bebi samate family blog bai wala la hanke kor bangla hanke borok ni faida singe अच्छा हमको सिखा रिया है haini bangina ang borok ni bumung mention khalia borok ni ya boni bumung mention khalia ani content na bogo thosai ka tanaidi nini content na ang thosaya ang abonai thosaya boring jaga nina ha content rongna bumung saya bumung sala hangse boni subscriber te 20 robar nansi nung hai Tripura wa janchi kirani haima hangkha talawa khema pangyang khama चुप हो जा सातवीं फेल चुप tini ani busai ani video nayo o khwai ni buroi de bono ba ani bangoi isa kok saya samani makha kolok buya kiting buya sarpona buya noton bazar ni batema takja gothoya haisi o buroi khwai ni de bono buroi रुको जरा सबर करो nini paragana gini borok rok nini ob video rok unu ke borok nono tam hinai ning kiche pana wanchu ge rahinu haram jadi bisi bakbar bar ke hai siblina देखा आपने लापरवाही का नतीजा है omsungno ani kok samung tinini video naidi enjoy khaidi full entertainment tongnai hingkai obono muthak risinai tinini video tesa malai finai next video tu damakadar tata bye bye hambai jotono kaham kunung tongbai di